kaMachobani chobani kanye yise inkosi umzilikazi mamela umuntu wakithi ubuntu bakoMthwakazi iqembu laMatshitshi akithi thina eZimbabwe ngapho mangabe unengane mhlawumbe ngabe useSouth Africa mhlawumbe ngabe useZimbabwe uyafuna ukuthi ingane yakhe ikhulile itshitshi ifundise ukusiphatha ifundise ukuhlonipha umuntu wakithi mamela lapha uzofonela u0731131139 lapha enzokuthumela khona inamba kaMama uMadube ukhulumisane naye ngoba ukungena isikolo saMatshitshi kona kithi akubhadaliswa akunanhlawulo woza ubese abantwana bakho amantombazana kuphela sifuna ukukhula kuzintombi nto bakithi kungabi ludubo sikhuliseni ingane zethu ngenhlonipho mangabe utholele ivideo uyisendele omunye umama ayisendele omunye umama ayisendele omunye ugogo ayisendele ku-auntie. For more information 0731131139 ngizobe ngizokuxhumanisa lo Mama uMadube ukhulise ingane zakho okunesithunzi okunesizotha lina liyini mina umagokozela siphalaphala sentombi isikapopho sikamkamle sikansi kakagoke kapekolo umalume waMatshitshi ngizoxhumana lo Mama uMadube siyabonga 0731131139 senda le video yabonga.